Pou mwa, se enn bidze ki ti tre atandi par lapopilasion pou de rezon. Premierman, parski lapopilasion bien realize ki mem avan COVID-19, setadir lane dernier, lekonomi ti azenou. Premierman, sekter touristik, sekter textil, sekter disik, tou le trwa ti bien, bien pa bon lane dernier, e bann problem striktirel ki bizin adrese. Mintnan, nou finn gagn, apre lane, biensir, o debi set ane-si, nou finn gagn problem avek l'offshore, kot nou finn vinn mintnan lor lalis nwar Linion Eropeen. Donk, kat sekter dexportasion, ekonomikman Moris, li an danze. Anplis ki sa, nou finn gagn COVID-19 ki finn vini, koronaviris, ki finn met, on dirait, enn kou de gras sa bann lindistri la. Donk, sa bidze la, li atandi par lapopilasion ki pe rod enn sover. Pe dir, be ki manier gouvernman, minis finans kapav vinn sov Lil Moris? Me li bien desevan. Premierman, pou vwar ki minis la pa finn adres okenn bann problem striktirel sa bann ekonomi e sa bann sekter azenou la. Touris, pena nanye, si mo ti enn operater touristik, mo plere, mo ekout sa bidze la. Disik parey, nou kone so pri, so pri de vant telman feb, pa pe kapav gagn lavi. Avek textil, li an deklin depi dezane. E l'offshore, biensir, mo fek explike. Donk, li pa vinn adres okenn problem striktirel. Mintnan, problem COVID vinn azout a sa. Problem COVID, nou kone nou bizin protez lanplwa, nou bizin kapav tini le kote ekonomik e sosial pandan enn serten moman. E seki li finn servi nou, se enn lalis, kom dabitid, kom tou bann bidze MSM, enn lalis proze de konstriksion. Pou konstrir isi, market fair, larout, lot zafer. Se pa enn bidze, a vrai dir, se enn lalis, enn shopping list de proze de konstriksion. Li gagn toupe vinn anons 12 000 lakaz pou konstrir, parski bann dimoun pe revolte, alor ki lane dernier, so patron Pravind Jugnauth inn anons 6200 lakaz e zero, okenn sa bann lakaz la pa konstrir. Donk, vremem, pe fer dimoun, pe anbet dimoun, pe fer dimoun viv dan rev, alor ki, seki nou ti pe atann, se enn minis de finans serye ki vinn adres bann vre problem striktirel di pei, pou ki, kan nou sort dan COVID-19, nou kapav anmemtan debaras nou de sa bann problem ki pe ant bann sekter inportan di pei.